Hei, mina olen Melodi, ärinduse bakatudeng. Ärindus tähendab minu jaoks meid ümbritsevate organisatsioonide ja ettevõtete igapäevaelu. Ülikooli tulles üllatusin isegi, kui palju erinevaid valdkondi ärindus hõlmab. Ärindus õpetab majanduslikult mõtlema ja ettevõtlikult käituma. Ma olen õppinud nägema organisatsioonide suurt pilti ning mõistan, kuidas erinevad valdkonnad omavahel seotud on. Ärindust õppima tulles saad sa valida 5 peaeriala vahel. Esimesel õppeaastal on sul võimalus nende kõigiga natukene tutvuda ning alles teise aasta alguses tuleb sul otsustada, mis sinu jaoks kõige põnevam tundub. Mina valisin juhtimise ja ettevõtluse. Kuigi varem arvasin, et juhiks ei ole võimalik õppida, siis olen eneselegi märkamatult õppetöö käigus arendanud juhtimiseks vajalikke omadusi, nagu näiteks argumenteerimise ja esinemisoskus. Teiseks valikuks on ärirahandus. Tegu ei ole ainult raamatupidamisega, vaid sa õpid väga palju ka finantsturgude, ettevõtete rahanduse ja majandusteooria kohta. Õppida saad ka turundust, mis ei hõlma ainult plakatite tegemist ja müügitekstide kirjutamist. Tegu on tohutult laia valdkonnaga, kus leidub midagi nii loovatele kui analüütilistele inimestele. Neljandaks on logistika ja tarneahel, mida õppides saad aru, kui olulised need on isegi väikeste ettevõtete jaoks ning kuidas mõjutavad ettevõtte väärtused head logistikakorraldust. See ei ole üksnes kaupade inimeste vedu, vaid tegu on väga olulise ettevõtte haruga, mis peab toimima koostöös teistega. Viiendaks valikuks on majandusarvestus digiajastul. Väga laias finantsvaldkonnas õpetab see sind vaatama ettevõtete minevikku ning kasutama tulemuste analüüsimiseks vajaliku tarkvara. Ülikooli aastate jooksul olen saanud palju esineda, teha koostööd erinevate inimestega ning otsida lahendusi probleemidele, millega ettevõtted igapäevaselt silmitsi seisavad. Samuti olen saanud proovile panna oma ettevõtliku poolt, arendades startup ettevõtluse aine raames äriideed, mis pälvis konkursil isegi eripreemia. Ärindus on mulle annud ka head teadmised investeerimise ja isiklike rahaasjade kohta. Meil on väga lahedad õppejõud, kes räägivad avatult oma investeerimiskogemusest. Ülikooli tulles liitusin kohe ka majandusteaduskonna üliõpilaskoguga, kust olen saanud mega palju tutvusi ja kogemusi, mis mulle edasisel karjääridel toeks on. Sinu tulevik ja võimalused on sinu enda kätes. Õppi edeni õnnestu TalTechi majandusteaduskonnas.